Deputadu sira iha Parlamentu Nasionál husu governu atu halo ona distribuisaun sesta bázika ba segundu faze, tanba povu hein hela ho kompañia distribuisaun sira labele halo manipulasaun. Preokupasaun ne'e hato'o husi xefe bankada KHUNTO, deputada Olinda Guterres, ba jornalista sira kuarta ne'e iha Parlamentu Nasionál. Ninia ami iha Parlamentu hotu-hotu apoiu. Hotu husi bankada plataforma hotu-hotu apoiu katak sesta bázika sei la'o nafatin. Seidauk taka. Maibé tanba saida mak seidauk to'o, ami la'ós ami mak hatún de'it, ami hatún de'it, ami aprova orsamentu. Iha la'o ezekuta ne'e, governante sira mak ezekuta. Nia hateten, sesta bázika ne'e kompañia sira mak distribui. Tanba ne'e labele halo manipulasaun. Karik halo manipulasaun, komunidade sira tenke hato'o keixa ba Komisaun D Parlamentu Nasionál. Tuir nia, Parlamentu aprova ona orsamentu ba programa ne'e, maibé atu implementa ne'e kompeténsia governu. Tanba ne'e sira husu atu bele halo ona distribuisaun. Iha fatin hanesan, deputadu bankada CNRT José Virgílio katak, kona-ba implementasaun sesta bázika iha segundu faze, Parlamentu aprova ona orsamentu ne'e. Tinan hotu liubá, aprova orsamentu ba sesta bázika ne'e, kada ema ida 50 dólar. Loloos ne'e ministériu sira tenke haree fahe tiha osan. Loloos fahe osan, ami aprova ne'e fahe osan. 50 dólar. Maibé ita haree katak kona tinan hirak liubá, hotu ba kona fahe orsamentu, fahe kona sasán, sesta bázika. Ne'e la iha ne'e, sasán de'it, sasán ne'e mós balu la to'o iha 50 dólar. Ita hatudu ona katak ne'e hanesan. Nia lamenta haree iha primeiru faze, osan ba kada ema dolar 50, maibé distribuisaun sasán la to'o dolar 50. Guilhermina Franco, Domingas Soares, STL News.